Саламатсыңарбы, балдар? Азыр кыргыз тили сабагы болот. Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. Я вам желаю хорошего настроения. Саламатчылык алим. Сабакка даярдан кылам. Приготовьтесь к уроку. Во время урока, дети, не звоните, потому что у меня пропадает экран. Если будут вопросы, после уроков звоните, я всем отвечу. И не надо все время спрашивать, писать каждое предложение. Где саламатчылык бекхам? Где надо писать, я сама скажу. Саламатчылык айым, саламатчылык саадат. Даярсыңарбы сабакка? Саламатчылык Асима. Китеп, дептер, калемсап, калемдериңерди алып, даярданып, көңүл коюп окуа. Внимательно слушай и повторяем. Бүгүн 18 сентябрь. Запишите число в тетрадь. Кто потерял, заведите новую тетрадь. 18 сентябрь, не сентября, сентябрь. Многие из вас делают такую ошибку. Джума, пятница. Жазгыла. Число записываем в тетрадь. 18 сентябрь. Тетрадь пишем красиво. Таза, сулуу жазабыз. 18 сентябрь, джума. Если кто-то не успеет написать, то напишите после уроков. Бүгүнкү тема биздин майрамдар, наши праздники. Бүгүн сабакта жаңы сөздөрдү үйрөнөбүз. Сегодня мы будем учить новые слова. Канчанчы деген суроого жооп бергенди билесиңер. Узнаете, как ответить на вопрос канчанчы, который. Майрам күндөрүн билесиңер. Узнаете праздничные дни. Какие есть у нас праздники. Жаңы сөздөр. Новые слова. Новые слова повторяйте вместе со мной. Майрам. Майрам – праздник. Майрам күндөрү. Праздничные дни. Майрам күндөрү. Праздничные дни. Окуймун. Окуймун. Окуймун – учу. Окуйсуң. Окуйсуң. Окуйсуң – ты учишься. Үйдө. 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 Дома. Эти слова после урока запишите в словарь. Словарь – это отдельная тетрадка в клетку, 48 или 96 листов. Тура санагыла. Давайте все вместе посчитаем. Кыргызча санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Санадыңарбы, балдар? Кыргызча санадыңарбы, балдар? Менен чогуу. Жок, жазбагыла. Не надо писать. Надо. Жакшы айым. Азаматсыңар. Эми, балдар, 20-га чейин санайбыз. Теперь давайте посчитаем до 20. Бирден баштайбыз. Начнем. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Эми балдар, 30-га чейин санайбыз. Теперь давайте посчитаем до 30. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Как будет 30? Кыргызча 30 кантип айтылат? Тура, Исмаил, 30 деп аталат экен, Жакшы. Тура, Саадат. 30 это 30. Тура, Алим. Азаматсың. Санжар азаматсың. Эркин. Оба деп жооп бердиң. Жакшы. Жакшы. 30. Тура. Тура санагыла. Канча отургуч? Канча отургуч, балдар? Канча отургуч? 2 отургуч. 2 отургуч. Тура, 2. Исмаил тура. Исмаил тура жооп берди. 2 деп жазды. Амир тура жооп берди. Канча окуучу? Канча окуучу? 1, 2, 3, 4. Тура, Саадат. Исмаил да тура жооп берди. Садия, азаматсың. 4 окуучу. Тура, Эркин. Надо было бы написать буквами. Турайым. 4 деп жазыш керек. Азаматсыңар. 4 окуучу. 2 отургуч, 4 окуучу. Не окуучулар, а окуучу. Потому что цифра 4 уже обозначает, что там много. В кыргызском языке, значит, если числительным, существительное пишется в единственном числе. Канча китеп? Канча калемсап? Канча китеп? Канча китеп? 3 китеп. Канча калемсап? 1, 2, 3, 4, 5. Турайым. 6 калемсап. Тура, Алия. Тура, Элеонора, азаматсың. Тура, Саадат. 6 калемсап экен. Жакшы, Бекхан. Эң жакшы. Азаматсыңар, балдар. Тура, Алим тура жооп берип атат. Жакшы. Эми эрежени кайталайлы. Эстеп калгыла. Запомните. Канчанчы, неченчи, который. В кыргызском языке порядковые числительные отвечают на вопрос канчанчы, неченчи. Переводится который. Порядковые числительные образуются от количественных при помощи окончаний нчы, нчи, нчу. Если числительное оканчивается на гласный звук. Сейчас мы на примере это еще посмотрим. А если числительное оканчивается на согласный, мы добавляем нчы, инчи, унчу, үнчу. Теперь посмотрим на примере. Биринчи, первый. Канчанчы, биринчи. Канчанчы, экинчи, второй. Üçüncü, третий. Dördüncü, четвертый. Beşinci, пятый. Altıncı, шестой. Жетинчи, седьмой. Сегизинчи, восьмой. Тоғызынчу, девятый. Онунчу, 10. Еще раз
Повторим. Дағы бір жолу қайталағыла. Биринчи – первый. Экинчи – второй. Üçüncü – третий. Dördüncü – четвертый. Бешинчи – пятый. Алтынчы – шестой. Жетинчи – седьмой. Сегизинчи – восьмой. Тоғызынчу – девятый. Онунчу – десятый. И отвечают на вопрос. Неченчи, который. Биринчи – мугалим. Первый – учитель. Экинчи – класс. Второй – класс. Видите, дети, мы добавили окончание, и у нас получился первый учитель. Не один учитель, а первый учитель. Экинчи – класс. Второй – класс. Dördüncü – парта. Dördüncü парта. Четвертая парта. Üçüncü – үй. Дом. Если вы в книжке прочитаете вот такое слово, предложение, словосочетание, если после числительного стоит тире, то мы это читаем dördüncü. Иреттик сан катары окуйбуз. Dördüncü парта. Üçüncü үй. А если бы не было бы там тире, то мы прочитали бы просто üç үй. Dört парта. Если бы не было. Майрам. Майрам – это праздник. Майрам күндөрү – праздничные дни. Бүгүн майрам. Сегодня праздник. 21 март – Норуз майрамы. 21 марта – праздник Норуз. Видите, мы как читаем? 21 март. Майрамы. 8 март. Апалардын майрамы. 8 марта – праздник мам. 8. Обратите внимание, как мы читаем. 8 март. Сентябрь. Билим майрамы. Биринчи сентябрь. Писать не надо. Читаем, писать не надо. И повторяем. Биринчи сентябрь. Билим майрамы. 1 сентября – День знаний. 9 май – Жеңиш күнү. 9 мая – День Победы. Мы сейчас с вами учимся, как правильно читать. Не 9 май, а 9 май. Менин атым Акылай. Мен 2 класста окуймун. Меня зовут Акылай. Я учусь во 2 классе. Тапшырмаларды аткаргыла. Выполните задание. 17 бетте 6 көнүгүү бар. В вашем учебнике на 17 страничке есть 6-е упражнение. Диалог окула. Прочитайте диалог. Акылай Сашадан эмне жөнүндө сурап жатат? О чем Акылай спрашивает Сашу? Давайте послушаем. Саша, сен канчанчы класста окуйсуң? Акылай спрашивает. Саша, ты в каком классе учишься? Мен 2 класста окуймун. Саша отвечает. Я учусь во 2 классе. Нет, это не домашнее задание. А сен, Акылай, канчанчы класста окуйсуң? А ты, Акылай, в каком классе учишься?
Мен дағы экинчи класста окуймун. Я тоже учусь во 2 классе. Если после уроков еще раз прочитайте этот диалог. Это Акылай, бұл Акылай, бұл Саша. Акылай спрашивает: Саша, сен қанчанчы үйде жашайсың? Саша, ты в каком доме живешь? Мен экинчи үйде жашаймын. Я живу во 2 доме. А сен, Акылай, қанчанчы үйде жашайсың? А ты, Акылай, в каком доме живешь? Мен 10-чу үйде жашаймын. Я живу в 10 доме. Обратите внимание, экинчи, 10-чу не просто ики, 2, а экинчи. Мы добавили окончание, и у нас получилось предложение «Я живу во 2 доме». Бұл Акылай, бұл Саша. Мен 9-чу үйде жашаймын. Запишите предложение в тетрадь. Мен 9-чу үйде жашаймын. Я живу в 9 доме. Записывайте это предложение в тетрадь. Что, Алим? Мен 9-чу үйде жашаймын. Это улица Озерная. Мы пока улицу не пишем, только номер дома. Мен 9-чу үйде жашаймын. И подчеркните окончание. Унчу. Подчеркиваем аккуратно простым карандашом. Мен 9-чу үйде жашаймын. Это предложение запишите в тетрадь. Яздыңар ба, балдар? Егер де жазсаңар ең жақсы. Бұл қанчанчы үй? Бұл 6 үй. Добавьте окончание. Тура, Айбеке. Тура. Чингиз. Нет, неправильно. Саадат, тура. Тура, Асема. Тура, Чингиз. Жақсы. Темир тура жооп берди. Тура. Азаматсың. Дағы еще остальные. Вместо точек какое окончание добавляем? Тура, Артемий. Азаматсың, Артемий. Атай надо дописать окончание. Садия, тура. Чингиз, Азамат. Жақсы. Тура, Атай. Тура, Бекхан. Айым тура емес. Ансар тура. Асима тура жооп берди. Жақсы, Айым. Тура. Жақсы. Бұл сүйлөмдү дептерге жазгыла. Это предложение. Тура Раяна. И вопрос, и ответ напишите в тетрадь. Записывайте. Бұл қанчанчы үй? Бұл 6-чы үй. В основном все дети ответили правильно. Бұл қанчанчы үй? Бұл 6-чы үй. Дептерге жазгыла.
запишите в тетрадь. Бул канчанчы үй. Это который дом? Это 6-й дом. Бул алтынчы үй. Бул канчанчы класс. Бул беш. Я не написала окончание. Вы допишите, помогите. Какое окончание мы напишем? Бул беш класс. Тура Асема. Азаматсың биринчи жооп бердиң. Тура. Тура Исмаил. Жакшы Амир. Азаматсың Аттай, Чыңгыз, Айбике. Тура жооп берип жатышат. Правильно отвечают. Чыңгыз неправильно ответил. Чыңгыз тура эмес. Чыңгыз неправильно. Айкүл. Чыңгыз неправильно. Асема. Темир тура жооп берди. Жакшы. Тура Асема. Демек, тура, Садия тура, жакшы, тура Айкүл, Азаматсың. Это предложение мы тоже записываем в тетрадь. Тура Садат. Бул канчанчы класс. Бул бешинчи класс. Это предложение тоже запишите в тетрадь. Это будет классная работа. Бул канчанчы класс. Бул бешинчи не цифрами пишем, а буквами пишем. Окончание добавим, и надо подчеркнуть это окончание. Бул бешинчи класс. Если кто-то не успел, напишите после урока. Азаматсыңар. Молодцы. Все дети отвечали правильно, старались. Жакшы. Ең соңын. Молодцы. Үйгө тапшырма. Домашнее задание. Суроолорго жооп бергиле. Дептерге жазгыла. Ответьте на вопросы и напишите в тетрадь. Сен канчанчы үйдө жашайсың? Ты в каком доме живешь? Мен. Каждый из вас напишет свой номер дома. Только не цифрами, а буквами. Үйдө жашаймын. Внимательно послушайте домашнее задание. А то многие из вас путают домашнее задание, неправильно делают. Надо написать и вопрос, и ответ. Второе предложение. Сен канчанчы класста окуйсуң? Ты в каком классе учишься? Мен класста окуймун. Вы должны написать, в каком классе вы учитесь. Когда будете писать домашнее задание, я знаю, Санджар, когда будете писать домашнее задание, обязательно напишите үй ищи. Үй ищи с большой буквой пишем, раздельно пишем, тире не надо ставить. Еще раз повторяю, после классной работы напишите үй ищи и напишите эти предложения. Сен канчанчы үйдө жашайсың? Мен свой номер дома не цифрой. Үйдө жашаймын. Сен канчанчы класста окуйсуң? Мен класста окуймун. Түшүндүңөрбү, балдар? Жакшы. Дептерге жазасыңар. Напишите в тетрадь. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла. Көрүшкөнчө.
Если у кого-то будут вопросы, напишите мне или позвоните. До свидания, Раяна. Я вам всем отвечу.